Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tói ar hodin beci zoruri riport ar vidiyo loi házir ói. Tói házir óile beci beci zoruri, kiyólla hoilé zong bon goríbar babote hotá soler, añí onoráre háilla hoiyí de Turkir foreign minister or torfóttu, Egypt or ar Turki miliyóre, Europe ókkol, lidar ókkol asé, Europe or, America loi hotábattá ókkol soler, añí onoráre hoiyí de asé. Tói házir óile zong bon goríbar babote Amerikar torfóttu hondilla hotá ókkol hoór, ar ínor juab mazé Iranor torfóttu ki hoór. Hámaká dunígin buza foribó ar fúna foribó, ar zong bon goríbar babote hotá zibá hoór íba hoóñtte cúru goríbo hotá hoó, ar hoçé cúru goríbo, hon decór mazé cúru goríbo, ín furafur detail ar riport loi hoiyúm. Iranor torfóttu ki hotá ókkol hoiyé, ín babote hoiyúm. Yar bade házir Iranor torfóttu ílla misailor kessú vidiyo bair goijjé, ín deháiyum. Buijjó né? Ar kessú bar Irakor babote netor force loi riport asé, ín hoiyúm. Tói házir óile cúruttu riport hoiyúm, nai nai de Donald Trump ottu nize bade post gorí hoiyé de zong bon goríbar babote, ehón Iran loi añára loi 2 din foijjonto hotá soler de, engori hoiyé. Yar hotá cúndor hotá soille. Tói zong cúru óiye loti Amerikar Donald Trump e endilla mani riport, endilla hotá honóttu no hoó, ede ziyán riport bain goijjé de asé, ziyán hotá hoiyé de asé, yíanor mazé honó domki nai, beci noromor sáte hotá yíanoré hoiyé. Zong bon goríbar babote mani Iran loi 2 din foijjonto hotá hoiyé de asé, yar bade 5 din fán añára ki goijjum, mani Iranor uore hámla no goijjum, yar bade añára aiyé de haftar mazé endilla Amerikar official edde Iranor official miliyóre hoçé bobong hoiyóre riport aiccé hoilé endilla Pakistanor rajdhani Islamabador mazé mani ki goríbo, negotiate goríbolla buli, hotá hoibolla buli óre boitók goríbo hoiyóre riportor mazé lok fa giyé bain. Tói bain hás goríyóre Donald Trump or torfóttu onoráttu ekkán jinis kiyal raká foribó de, háillar hóboror mazé añí onoráre hoiyí de, Donald Trump e sirif 24 gónta thaim diye Iranoré, 24 gónta, sorry, 48 gónta thaim diye 2 din. E 48 góntar bútore zodi Irane zodi Strait of Hormuz ore ful kúli no dódde óile, Strait of Hormuz ore ful kúli no dódde óile, Iranor uore beca beci dhoóñr dhoóñr alok alok zagar mazé hámla goríbo hoiyóre hoiyé. Amerikaye nize bade Donald Trump e ódde tweet zendilla dekóra, Donald Trump e goijjé de nize bade tweet endilla gorí goijjé. Tói bain házir yar bade íba loi fusur dhoóñr domki diyé de Amerikattú na, Iran norom óna saibolla. Yar bade Irane ki hoiyé juab mazé, añárar uore hámla gorá dile Strait of Hormuz ziyán asé, yíanore furafur bondo gorí felaiyum, yíanottu añára zaite dine bondo gorí felaiyum. Yar bade Arob decor uore zin mani zaga ókkol asé, ínor uore añára beca beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol goijjum. Engori tói Irane domki di felaiyé, Donald Trump e óttu felaiyé de, ede ham no bar domki, yar bade asté gorí tweet ín goijjé de. Hotá hoódde ínor babote. Tói házir Donald Trump or torfóttu ínor babote zetót midiyaye fusár goijjé, étun midiyare Donald Trump or torfóttu juab diyé de. Hóde mani añára, hóde Iranor uggwá en manúic loi añára ki gorír mani hotá ókkol hoór beci respected manúic íba, engori hoiyé, háli ki íba supreme leader no, engori hoiyé. Mani añára zibár loi hon hotá hoóidde asé, tar loi hotá asé, hotá hoóir, giyé zong bon goríbar babote íba óilde supreme leader no, óde Iranor uggwá dhoóñr official loi añára hotá hoóir, engori hoiyé, yar bade hoiyé de. Óde Irane añárar loiyóre 15 dhoilla torika loiyóre añárar loi ki gorí faribó en hoilé, mani option asé, añárar loi agreement gorí faribó Irane, engori hoiyé. Beca beci option ókkol asé, endilla 15 dhoilla item, endilla mani torika asé añárar loi hotá hoibar, engori hoiyé. Yar bade lamattú mani ítarar torfóttu añára mani ki gorí, Iran loiyóre deal goríyóre, Iran loi deal ódde óile zin Iranor zin ki asé, uranium asé, ín hóde añára nize zaiyóre loi aiccúm. Iranottú bóle nize zaiyóre ín loi aníbo. Tói yar bade hoiyé de hóde Strait of Hormuz ziyán asé, yían hóde Iran loiyóre hóde añára loiyóre, mani aññí loi hoiyé de Ayatollah loiyóre, mani Iranor zibá supreme leader asé, íba loi hóde aññí loiyóre ki goijjum de, Strait of Hormuz ore control goijjum de. Zibá 2 million, 2 million tiya loi borat gorí fare, ke salak kolas. Háir, tói zoto rokom hoiyé de, yar lamattú hoiyé de hóde 4-5 din uggwá zibá thaim dibo, mani keéngori sai Irane. Tói yar bade Irane zodi ki no goródde óile mani, illa deal no goródde óile, mani endilla hotá no hoódde óile añárar loiyóre, tói añára yó Iranor mani ki gorát tákim, illa bom, mani añára zong gorát tákim, Iranor uore bom félat tákim, engori bain Donald Trump ottu ahérottú domki diyé. Tói bain hás goríyóre yíanor mazé Iranor torfóttu ki juab diyé, cén hoilé bain Iranor torfóttu inkar goijjé, añára honó hotá no soler engori inkar goijjé. Tói bain hás gorí inkar goillé yó de Irane ki no sar né, zong hóde bon ók, bilkul sar. Tói sailé bain hás Iranor foreign minister or torfóttu ki cúndor ze boyan diyé bain. Iranor foreign minister or torfóttu, sirif foreign minister no bain, beci dhoóñr dhoóñr riport asé, onora kiyal goijjó, China Russia r babote hotá soille. Buijjón bái, zong bon goríbar babote onora kiyal gorá foribó. Ahér foijjonto saibolla kucíc goríba. Bekkín dhoóñr dhoóñr riport aijjé. Tói hás goríyóre illa hóde Trump ziyán hotá hoiyé de asé, Iranor foreign minister or torfóttu hóde Trump e ziyán hotá hoiyé de asé, yían hóde mani zong bon goríbar babote zibá hotá solibo hóde asé, íba hóde sirif Donald Trump or torfóttu illa zin energy r price asé, Mani ziín telor price ókkol bari giyé goi, mesal age tel 60 dholar accíl, ehón 113 dholar, 15 dholar uore price bari giyé goi, Irane Strait of Hormuz bon gorónor duara. Toi Donald Trump e ziyán boyan diyé hoóde, boyan yían diyé de kiyólla hoilé, ziín telor dam ókkol bari giyé goi de asé, íin homibólla, mani tel kúli zai fare, yían telor dam homibólla. Yá baade ziín ki ókkol asé, illa ziín military ókkol asé, ítara plan, noiya plan gorí fare fán Iranor hamla goríbolla buli, noiya plan goríbolla buli time kini de. Borabor bilkul 115%, 100% sóiyi, 115% sóiyi Iranor foreign minister hotá ziyán hoiyé. Ítara time kine de, time kine de, time ore lamba gore de, military ókkol noiya plan ókkol banai fare fán, añárar hamla goríbolla. Tobe en hás gorí ore Iranor uggwá professor ódde dhoóñr. Tobe íbar torfóttu hoódde endilla eppura de mani ki no gorér, jongor babote mani honó Amerika endilla Iran loi Amerika loi honó hotá no soler, en hoiyóre báin zibá ki asé, uggwá íbar torfóttu hoiyé, mani ziín Donald Trump or torfóttu dawa gorédde asé, endilla ín bekar, añára honó ín loi ítarar loi hotá no soler, en hoiyóre hoiyé. Yá íbar torfóttu aró hoiyé de mani ziín ki asé, Donald Trump or hotáre, Donald Trump or hotáre endilla biccác goríbolla buli, Donald Trump or hotáre bilkul biccác gorá za de endilla honó torika nái. Mani Donald duniyair mazé, mani Irane yá Donald Trump ore hotáre biccác zaibolla buli ore, mani endilla honó ki nái, honó rasta nái. Mani Donald Trump or hotáre añára honó rasta loi ore biccác gorí no faijjum. Ete biccác gorí de laikká manúic no, duniyair mazé honó rasta nái Donald Trump ore biccác zaibolla, en hoiyóre báin professor íbar torfóttu hoiyé. Tobe en hás gorí íbar torfóttu aró ki hoiyé hoilé, íbar torfóttu hoiyé de añára endilla aró lamba time foijjonto illa jong goríbolla buli ore añára toiyar así, en hoiyóre hoiyé. Professor íbar torfóttu ki hoiyé de, foila cúruttu ki hoiyé de, Amerikar loi honó jong bon goríbar hotá no soler. Yá baade dusra part or mazé hoiyé de Donald Trump ore loi ore, Donald Trump or hotáre biccác zaibolla buli fura duniyair mazé, fura duniyair mazé honó rasta nái Donald Trump or hotáre biccác zaibolla buli ore. Ziín hotá hoór, ín or biccác añára zai de endilla honó rasta nái zaibolla. Yá baade lamattú hoódde añára beci lamba time ói jong goríbolla buli toiyar así, en hoiyóre báin Iranor zibá professor asé, íbar torfóttu hoiyé. Tobe en hás gorí onorare yá arekkán hotá hoi felaiyum de, onorare hoilam de China de Russia r ata, endilla hás gorí dhoóñr dhoóñr dec ókkol ziín asé, ínor ata, illa Amerika, illa Iran hotá no hoódde óile, dec ínor uore pressure banaibó. Amerika China de Russia re hoódde, masala China de Russia dosta. Te China de Russia re hoói zodi Iran ore pressure bana, tui mane illa Irane hotá hoibolla toiyar óit fare bái. Buijjó né? Te kessú report or mazé hotá hoibolla toiyar ói hoódde illa report or mazé lok fa zar. Buijjó né? Tobe en hás gorí onorare hotá hoite hoite de report muúntu aiyé goi honnán en hoilé, ó Donald Trump e ziyán hotá hoór Iranor foreign minister or torfóttu bilkul inkar goijjé. Iranor foreign minister e hoódde Donald Trump loi mani ziín, Donald Trump hoódde añára 2 din, mani 2 din foijjonto Iran loi añára hotá hoiyí, 5 din foijjonto Iran ore cómoi di, en hoiyóre zibá hotá hoiyé, hoódde Iran loi añárar honó hotá no soler. Yá baade íbar torfóttu hoódde Donald Trump e mani ziín hotá hoódde asé, mani Donald Trump e ziín mani añárare dhomki diyé. Yá baade Donald Trump ore zeto mani Irane dhomki diyé, Middle East or uore hamla goríbo hoiyóre alok alok ze Middle East or mazé zedún illa power plant ókkol asé, illa tel, illa power plant hoilé bái onora hoi faron, illa ziín ki banade asé, illa karun ókkol banade asé, ar illa faní ókkolore nuna faníre illa mutura banai, Arob decor mazé onora hoi faro, Arob dece faní há de doriyattú nuna faníre mutura banai há de. Buijjó né? Irane endilla estemal gore de, buijjó né? Te endilla power plant iín zodi fura Arob decot zodi power plant or uore hamla gore dile, Arob decor mazé faní loi hoilla musibot óibo onora hoi faro. Buijjó né? Te Arob decor uore zodi Irane hamla goribo hoiye, toi baade Donald Trump or to boyan iyan diye asé diya. Donald Trump e dhomki diye foila 48 ghonta. Yá baade zeto mazé uzan Irane yó dhomki diye, toi baade Irane ki hoódde, mani Donald Trump or to hotá iyanore hoódde. Honnán re, mani jong bon goribar babote, mani indemnity r babote hotá hoódde. Tobe en hás gorí Israel or ekkán adot ki hoilé, endilla hotá hoódde time mazé jong bon gorí gorí hotá, yátoba Gaza mazé ceasefire or hotá solok, yátoba Lebanon loi ceasefire or hotá solok, yátoba jong Iran loi jong hom goribar, jong bon goribar hotá solok. Etun mazé Israel e ki gore hoilé beci hamlare, dhoóñr dhoóñr hamla ókkol gore, hamlare barai de. Onora to hoi faro. Yián bilkul sóiyi bái. Jong bon goribar hotá solile mottor Gaza mazé endilla ceasefire óibar hotá solile mottor last to ceasefire or ek din agottú yátoba 10 minit agottú de ettór hamla ókkol gore, ettór hamla ókkol gore de. Yar age honó hamla no gore de, ettór hamla ókkol gore ceasefire óibar agottú. Israel e boille gori lo duwa. Mani añára to 1 mac ola ceasefire gorí, 1 macor age, 1 mac muúmikká ceasefire gorí de, 1 macor luksan gorí lo duwa. Ceasefire óibar agottú, buijjó né? Toi yá yó onora só, zibá endilla Amerikar uggwá zibá onora yar age hoilam, endilla zibá director accíl, counter terrorism zibá group accíl, center accíl, ibá zibá ki accíl, ibá director accíl, tar torfóttu hoódde Israel ehón jong barai dibo, kiyólla hoilé zibá hotá solibor asé, Iran loi Amerikar loi hotá zibá solibor asé, ibá hotá no sole fán. Israel e jongore barai dibo. ki goribo? Zongore barai dibo, hamla beci goribo. Ehón Amerika hamla no goribo, kintu Israel hamla beci dhoóñr dhoóñr goribo, andadún hamla goribo Iranor maze gori. Toi enibe zendilla hoiye endilla ói aiccé etún maze. Onora só report or maze Iranor uggwá nuclear scientist hoito sar. Israele e zong Amerikaye mane bon goribar hotá soler de thaimor maze mariyóre, illa target gori mari félaiye hoi report or maze lok fua giyé. Scientist Iranor. Tobe iba Israele kiyólla gore de? Añí onorare yar age hoi de asé, iba gore de Israele, Israele sar de zong solok. Amerika loi Iranor zong solile mottor nizame nizame Hezbollah group or uore hamla gori faribo, Iran eilla Gaza kobza gori faribo, Lebanon kobza gori faribo. Irane inolla ekka diyan di no faribo ar. Buijjó né? Toi kiyólla leader ókkol mari félan hoile, kiyólla zong barai den hoile, Iranottu gucca uçé fán. Zeto leader mori zaibo, Irane ki goribo? Zong bon goribo, Amerikar loi hotá no hoibo, zong bon goribar hotá no hoibo. Etún maze zong lamba solim, toi Israel lamba solim. Toi etolla buli Israele ki gore de, zong iba barai de de. Gucca gori Irane zodi masal Amerikar loi hotá no hoi, zodi zong solok, ar hotá no hoiyum, arattu leader mara giyé, en hoi zodi lamba gori zong sole, moza har, Israel gunari har, Amerikar de Iranor. Israele zin plan banar, plan gorer de asé, in zin solar de asé, onora bekkún otfor. Buijjó né? Etolla buli ibattor hotá hoiye borabor ede report aiccé de muntu scientist uggwá nuclear scientist Israelor hamlar duara mara giyé en gori report or maze lok fua giyé, ziba sóbir maze dek goriba. Tobe en hás gori zong bon goribar babote ze hotá hoór inor ahiri report iyan. Yar bade onorare missile video bidde ar endilla maramari de drone de ikka zaimbe. Tobe en hás gori report zin asé iyanor maze hoódde endilla Iranor official de ar endilla ki Amerikar official Pakistanor maze dol óibo e haftar maze. Engori hoiye, yar bade illa meeting ziba goribo, e meeting ibar maze Iranor parliament speaker ziba onora sóbit duni dekó, dekó duni uggwá parliament speaker, yar bade illa ziba dekó bole Donald Trump ziba ki asé, NY asé ite, ar Donald Trump NY ite ar ziba vice president asé ite zait fare Pakistanor maze ite zaibo, kintu Iranor parliament speaker aibo de. Hotá hoibolla buli ore, engori report or maze lok fua giyé. Toi Donald Trump e ziba hotá hoiye foila report or maze, Iran uggwá beci respectful neta, leader engori hoiye, kintu supreme leader no iba loi añára hotá hoir. Supreme leader no iba, Iran uggwá respect óite fare, iba óite fare. Mane óite fare Iran loi ore, Iran or ziba parliament speaker asé, iba loi ore America loi ore mane ki gorer hotá soler, mane ziba meeting boibo de asé Pakistanor maze, Islamabador maze, rajdhanot. Te ede hotá hoibo de thaimor maze boibo de honna parliament speaker zaibo engori report or maze lok fua za. Tobe en arekkán beci kúci lage de hóbor bái, kiyólla hoile Arob decor maze bái, hás gori Dubai, Qatar, Saudi Arab, endilla alak alak dec, hás gori Omanor maze yó ki asé hoile Amerikar military base asé. Amerikar fundagiri gorar maze Arob dec ebbe age, endilla Iranor uore dugún point mara giyé, ar Iranor agottún hamla goijje tara hono kanun sára, kanunor hélaf Iranor uore hamla goijje tara agottún. Onora to hoi fare, bekkún hoi fare, fura duniya hoi fare. Tobe hás gori hono Arob dece himmot goijje de nai. Tobe hás gori Iranor ze foreign minister asé, Iranor hono, sorry, Omanor foreign minister, Arob dec ói bade yó ede Amerikar base tákile bái, Omanor foreign minister ziba asé, ibar torfóttu hoódde, ziba zong asé, ziba zong asé, iba ki mane Amerikaye agottú cúru goijje de. Mane zong iba óilde Amerikaye cúru goijje de, zong iba Irane cúru goijje de no. En hoiye bái, matro to kullum hala hoiye bái. Mane zong iba Amerikaye cúru goijje de. Hosuri Amerikar bilkul. Iranor hono hosuri nai zong ibar maze. En gori hoiye, ibar torfóttu lamattu aró hoiye de mane, añára, añí mane kucíc gorir, mane ki goribolla buli ore, endilla Strait of Hormuz ziba asé ibare, endilla ki goribolla buli, kulibolla buli ekkán cúndor gori ore mane, kibabe mane Strait of Hormuz ot za, za. Toi yiánor uore añára ki gorir, ham gorir, en gori bái, endilla Iranor ziba, Iranor hono, sorry, Omanor ziba foreign minister asé, ibar torfóttu hoiye. Tobe ekkán decor neta to mati, ekkán decor neta óile buzi aiccé bái, zong ibar maze. Ekkán decor neta óile buzi aiccé bái. Omanor foreign minister ibar torfóttu yar age hoiye, iba Oman loi zon negotiate goijjil de, ore giyar maze Switzerland or maze do. Toi Geneva maze. Toi ere do iba accíl de, oi Omanor foreign minister, tobe iba halot bekkún hoi fare. Amerikar niyot hondilla, Iranor niyot hondilla, iba nize hoi fare. Kiyólla hoile, ziba Amerika loi Iran loi hotá soile de asé maze, ya maze accíl de iba honnán hoile, Omanor foreign minister iba nize accíl. Toi iba nize baze hoi fare de, halot hondilla óito de. Buijjó né? Ettur ma Amerika hamla gorí, Amerika Israel mili hamla gorí, ettu ibar torfóttu hoódde, bekkún Amerika de Israelor hosuri. Amerika de Israel agottú Iranor hamla goijjé de bekanuni engori hoiyé. Tobe házir arekkán sobse beci dhoóñr hóbor ki hoilé bái, Erakor mazé NATO-r force accíl. Erakor mazé har force? NATO. NATO hoilé onora sinon. Onora NATO hoilé onora hon, NATO-r spelling gorí no faijjó. NATO hoóde uggwá group, ziyán mazé Turki uddá goillá asé. Illa Europe só, Canada, America illa miliyóre, illa bekkún uggwá miliyóre uggwá group banai de NATO hoiyóre. Te group or mazé Turkittú guruf íbar fous hoçé accíl, Erakor mazé accíl. Tó báiyain, Iranor hámla tó onora hoi faro, hár ekkán military base ot ze tomar target gorí gorí hámla gorér. Tó báiyain, netor fous ókkol neli zaibolla bóli ar hás gorí Erakor mazé uggwá Kataib Hizbullah hoi guruf asé. Íbaye Amerikar base ókkolor uore beca beci hámla goijjé de asé. Yíanolla bóli Kataib Hizbullah zibá guruf asé, íba loire agreement goijjé 24 ghontálla bóli re, netor fous ókkole. Mane netoye 24 ghontar agreement goijjé, hondilla gorí añára 24 ghontar bútore Erakottú neli zaiyum boi. Te mane ki hoó, 24 ghonta foijjonto añárar uore hámla no goris. Netor fous hoódde, Erakor zibá Kataib Hizbullah guruf asé íbare hoódde, 24 ghonta añárar uore hono hámla no, 24 ghontalla bóli re Kataib Hizbullah de neto loire agreement goijjé. 24 ghonta, házir 24 ghonta, ibá de ahéri 24 ghonta. Yar age ek din dui din fán loti ki goijjé, ítara uggwá ceasefire goijjé, ítara neli zaibolla bóli re. Buijjó né onora? Endilla, endilla hé guruf ókkol zin asé Iranor, inore dhore. Endilla netor fousor uore hámla gorí bóli, netor fous zun Erakot asé bái, neli zargói de, base area re neli zargói de. Kessú jahaz loi zargói, kessú Turkit farar goi. Kessú Turkit farar goi, Turkir mazé netor base asé re zargói. Mane mone Erakottú neli zargói, bái, kiyólla neli zargói de? Iranor dhore, Iranor misailor dhore, Iranor zin guruf ókkol asé, Kataib Hizbullah ítarar hámlar dhore. Netor fous ókkol bái, hontú neli zargói de? Erakottú neli zargói de, base area re. Te bái onora báfo sai. Iranore dhorar naki beca beci dhorar, onora nize nize báfo. Gura netor fous dhore neli zargói de. Buijjó né? Kintu 24 ghonta zibá thaim diye bái, nai bóli ahéri thaim. Añí yar age report mala hoiyé ek din uggwá thaim diye, ek dinor bútore nilla no óiyo. Mane hé netor fous abar 24 ghonta bái mane ki goijjé de? Mane maijjé de, 24 ghonta ibá ahéri mane ibár bútore neli zaibo netor fous ókkol. Mane ettún foijjonto Kataib Hizbullah hoódde tuáñra ki no goijjó, hámla no goijjó. Tó báiyain, hás gorí re Iranor torfóttu dawa goijjé de añára aró duwá foijjonto drone mari félai. Duwá drone añára Amerikar mari félai, endilla total añárar mane Iranor navy torfóttu mane mari félai de duwá drone. Tó Iranor torfóttu hoódde jong cúru óile te e foijjonto 129 foijjonto Amerika Israelor drone añára mari félai en hoiyóre Iranor torfóttu dawa goijjé. Iranor torfóttu dawa goijjé. Tó ibá onora hoi faro né, Amerikar de Israelore biccác goron en hoilé duniyair mazé ítar dhoil bekuf ar honikka nai. Tó Irane yían ottai félai. Irane yó ehón ki gorer en hoilé, Israele tó báiyain hámla dhoóñr dhoóñr gorer, kiyólla jong bon goríbar hotá soler, hámla dhoóñr dhoóñr gorer. Irane yó direct hámla dhoóñr dhoóñr gorer Israelor uore. Kiyólla? Irane hoi fare, Irane yó Amerika Israele ki gorer en hoilé, endilla Amerika jongor bon goríbar hotá soler, kintu Israel dhoóñr dhoóñr hámla ókkol gorer. Exactly Irane yó ibá cúru goijjé. Irane kintu jong bon goríbar hotá soler no soler tohór, ar soler dóileyó, kintu hámla zibá gorá asé, ibá bolke barádde asé de Irane yó, hom gorer de nai. Hámla Irane yó barár de, Israele zendilla barár. Buijjó né? Mane threat to threat, mane juab de, face to face, Israel Amerika zendilla gorer, yáttun baró ekkán age, step one, step, ek step age zaiyóre Irane ham ókkol gorer bái. Buijjó né? Irane borabor active asé, Amerikar drone ókkol, Israelor drone ókkol félat asé, ar Israelor uore dhoóñr dhoóñr hámla ókkol gorát asé foijjonto asé. Arob decor mazé base asé, inor uore asé foijjonto hámla gorát asé. Tó báiyain, házir onora ekká beci dhoóñr report aní báiyain, onorattú fúni kúci laibo de endilla report hondilla en hoilé. Tó báiyain, házir Iran, Israelor uggwá dhoóñr political neta, Netanyahu, Erakottú zibá dekór báiyain report odda. Tó ítar torfóttu hoiyé de Netanyahure, bondó gor misá hotá hoó. Bondó gor misá hotá hoó, hoóde mane tui ki gorí no faros, Iranor nuclear dar missile zin capability asé, takot asé. Israel edde Amerika ek haza ki hoó, añára illa Iranor nuclear capability, missile capability, drone capability zin asé, inore añára hótom gorí félai. Takot iri mane drone or takot zin asé, añára hótom goijjí, missile or takot hótom goijjí, nuclear facility hótom goijjí. En hoiyóre báiyain ki goré, entu Donald Trump e boyan de, entu Netanyahu e boyan de. Itar torfóttu hoódde politician leader, itar torfóttu hoódde Netanyahure bondó gor misá hotá hoó. Iranor missile o, missile capability o hótom no óiyo, destroy no óiyo, nuclear or ki no óiyo, nuclear facility o ar nuclear uranium zin asé, ino destroy no óiyo. Misá hotá hoó bondó gor bazi, ekka misá hotá hoó bondó gor. En hoiyóre dhoóñr uggwá netar torfóttun, political netar torfóttun Netanyahure mana goijjé. Tó báiyain, házir añí onorar muúntu ekkán total report ore hoiyum. Yar baade báiyain ze video Iranor torfóttu bair goijjé, íba daháiyum. Tó báiyain, házir total report ziyán asé yían óilde, foila cúruttu añí onorare hoiyum de, endilla Israelor hámlar duara, Israel edde Amerikar hámlar duara Iranor mazé 15, mane 1500 foijjonto manúic mara giyé en hoiyóre dawa gorér Al Jazeera report mutabek. Hó házar? 1500. Yar baade endilla 18,000or uore, mane 18,500or uore manúic gáil óiye en hoiyóre report mazé dawa gorér, kintu Iranor media mutabek 20,000or uore manúic mara giyé, 3000 foijjonto manúic mara giyé, 20,000or uore gáil óiye Iranor media dawa goijjé de endilla lok fa giyé. Háir, endilla Israel edde Amerikaye hoçé hámla goijjé de, Iran hámla gorónor duara gáyel óiye de 18,000, 18,500-or uore, ar 15,000-or uore foijjonto manúic mara giyé de. Iranor mazé Israel de Amerikar hámlar duara. Yá bade sirif Israelor hámlar duara Lebnanor mazé, sirif Israelor hámlar duara Lebnanor mazé endilla 1,001 zon foijjonto manúic mara giyé, 2,500-or uore foijjonto manúic gáyel óiye. Sirif thaim ibá hoddin inor bútore bena, gura mani hoddinor bútore en hoilé endilla kessú, endilla 20, 19 dinor bútore Lebnanor mazé Israelor hámlar duara 1,001 zon manúic mara giyé. Endilla onora báfi só hondilla hámla goijjé fán lage bái. Iranor mazé 15,000, sirif Lebnanor mazé 1,000-or uore manúic mara giyé. Buzó né? Sirif Israelor hámlar duara. Ere hono Amerikai mili hámla no goré Lebnanor mazé. 2,500-or uore foijjonto manúic gáyel óiye. Buzó né? Tobe en hás gorí endilla óile, yá bade añí onorare yá hoiyum de Iranor hámlar duara manúic ókkol de mara giyé ar gáyel óiye inor hoiyum. Tobe en hás gorí Iranor hámlar duara endilla Oman, Omanottu cúru gorí na. Omanor mazé tin zon foijjonto mara giyé, 15 zon foijjonto gáyel óiye Omanor mazé. Dubair mazé ancto zon foijjonto mara giyé, Omanot tin zon mara giyé, 15 zon gáyel óiye, Dubair mazé ancto zon mara giyé, 160 zon gáyel óiye, Kotoror mazé 16 zon gáyel óiye, Bahrainor mazé dui zon mara giyé, Saudi Arobor mazé dui zon mara giyé, 20 zon gáyel óiye, Kuwaitor mazé só zon mara giyé, endilla Erakor mazé 61 zon mara giyé. Hoçé Erakor mazé, yáni Siriyar mazé sair zon mara giyé. Yá ba, Siriyar mazé hámla endilla Irane goijjé de no, fán loi, tuáñra Israele goijjé de babu. Te yá bade endilla Jordanor mazé 20 zon foijjonto manúic gáyel óiye, Jordanor mazé. Te endilla Iranor hámlar duara Amerikar fous mara giyé de officially 13 zon, officially 13 zon Amerikar fous mara giyé, 200-or uore gáyel óiye, engorí riportor mazé lok faa giyé. Mani Amerikaye mani loiyé de 13 zon fous mara giyé, 200-or uore gáyel óiye, engorí mani loiyé. Kintu Iranor dawa mutabek aró beca beci fous mara giyé, engorí riportor mazé lok faa giyé. Tobe en hás gorí ekkán jinis golti ói giyé, attú hán óilde Erakor gán. Erakor mazé 61 zon zin mara giyé bái, in óilde Hezbollah gurufór manúic, sorikka taibe Hezbollar manúic óilde ar pablik manúic. Israel de Amerikar hámlar zoriya Erakor mazé mara giyé de 61 zon. Israel de Amerikar hámlar duara Erakor mazé mara giyé de 61 zon, Iranor mazé 15,000-or uore foijjonto mara giyé riport mutabek. Endilla sirif Israel ek decór hámlar duara Lebnanor mazé 1,000-or uore mara giyé manúic. Te onora báfo sai, pablikor uore hontarár hámla beci gorer. Onora só, ze tará insaniyotor hotá hoó, ze Amerikaye insaniyotor hotá hoó, ei Amerikaye hámla gorí Israel fati mili hámla gorí aijja Lebnanot, Erakot, ar endilla hoçé, hodún manúic mari félaiye onora só. Tobe onora video hoó de bade, hás gorí video en thaimor mazé Iranor torfóttu bair goijjé, zeén thaimor mazé Amerika de Israel hoó de Iranor defense system or de ar missile hótom goijjé, en hoó de thaimor mazé video bair goijjé, onora video só. Iyanor mazé óilde Iranor defense system ókkol asé, mane defense system óilde zin asé de Amerika de endilla Israel zin missile ókkol félar de asé bái. Te in óilde ei defense system in loi mari mari félar de. Te Iranor torfóttu onora só hodún defense system na dán tala efán bái merit tole Iranor torfóttu onora só ya. Missile ar defense system zin loi asé de asé, endilla defense goré de missile ókkol asé in bái. Dán tala efán. Te ze Amerika de Israel hoó de añára hótom gorí félai Iranor defense system, hótom gorí félai Iranor missile ókkol, drone ókkol hótom gorí félai. Te endilla hoó de Israel ókkol bái, Israel de Amerikar hotá fura duniya keéngorí biccác zai de só, edduggún zodi hátor gañtor mazé deké, hé, onora deikkó né? Te yótolla bóli Amerika de Israel hotá honikka biccác no zar. Kiyólla biccác no zar de, biccác keéngorí goríbo? Tará ehón boyan de, ehón Iranottu hámla gorí de. Zin niki onora dekkór só. Gari loi loi, gari loi loi, onora só nam leki din óile nam leki leki hámla goijjé de Israelor uore. Nam leki leki Amerikar base or uore hámla goijjé, ar target gorí zin F-15 félaiye. Onora só video ibá dekko ar fúañti lagai diye Iranor torfóttu. Buijjó né? Ar mediar mazé Amerikar zin F-35 ziyanor babote onora só report ókkol soille, hondilla hondilla report ókkol soille Iranor torfóttu, hondilla beizzoti ókkol goijjé Amerikar F-35 or babote kore video mazé ziyanor dó kore mediar torfóttu bair gorí deháiye. Buijjó né? Tobe en hóbor óilde dur za. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora video gán share goriba, channel subscribe goriba, beci kom óile comment gori onora hoi zaiba. Tobe en hás gori onora video hailla ziba video upload goijjí. Te yar mazé beca beci hóbor ókkol explain goijjá asé, ibálla ibálla taalluk asé hóbor. Tobe en hás gori añí tuáñra daily hóbor tuli, hóbor uggwar hóbor, uggwar hóbor taalluk tákibo. Buijjó né? Ehón 5 din bade uggwá, 10 din bade uggwá, noóile 2 din bade, 3 din bade uggwá, endilla no óibo. Buijjó né? Zeddúr fari eddúr añí kucíc gorí hár din uggwá video upload goríbolla, kiyólla onora tuáñra daily hóbor ore sóde manúic, te onora tuáñra daily hóbor hámaká saá foribó, kiyólla taalluk gorí hóbor ekkán ekkán. Te se onora fottek báiyaindor request, onora fura subscribe golla buli acá gorí. Se báiyainde dur foijjonto sai asé, tarare dilor bútore cúkuriya. Te onora video share gorí support gorí zaiba, beci kom óile comment ot hoi zaiba. Assalamu alaikum.